alaikum et bienvenue pour ce nouvel épisode de Mouche Normale. Le mois dernier, je suis allée au plus grand salon international du tourisme d'Europe, le salon ITB à Berlin. La Tunisie y avait un joli stand et a bien mis l'ambiance. Nous avons voulu profiter de l'affluence du salon pour savoir quelle image avaient les Allemands de notre pays et si la Tunisie faisait partie de leur culture générale. Pour cela, j'ai interviewé des gens, leur donnant une liste de termes et leur demandant lesquels auraient selon eux un rapport avec la Tunisie. Ce salon rassemble vraiment le monde entier. J'ai même rencontré un monsieur d'Ouzbékistan qui parlait l'allemand. Ma petite liste allait de Star Wars à Carthage en passant par le printemps arabe. Eh bien, autant vous le dire tout de suite, dans la plupart des cas, le résultat n'était pas très brillant. What do you know about Tunisia? It's okay if you don't know. Like, it's not so... Heureusement, j'ai aussi eu des bonnes surprises. J'ai rencontré quelques personnes très cultivées et de vrais amoureux de la Tunisie. Karthago. Nein. Karthago, sagt dir das was? Nein. Karthago, sagt dir das was? Karthago, glaube ich, ist es nicht. Karthago? Karthago? Karthage? Karthage? Nein? Karthage? Karthago sagt mir nichts, würde ich jetzt mit Afrika in Verbindung bringen. Karthago? Okay, what is it? Dann glaube ich Ägypten, oder? Sagt Ihnen das Die was? Stadt, die dreimal untergegangen ist. Das große Karthago führte 3 Kriege. Nach dem ersten war es noch mächtig, nach dem zweiten noch bewohnbar, nach dem dritten nicht mehr auffindbar. Bertolt Brecht. Hannibal? Nö. Hannibal? Nein. Ich glaube nicht. Hannibal, das sind die Leute, die Menschen gegessen haben, oder? Nee, nicht der. Ja, Kannibal ist. Es ist Kannibal. Hannibal. Kannibal? Hannibal. Hannibal, das war in der Geschichte, glaube ich. Habe ich in der Schule irgendwas gelernt. Ja. Hannibal? Der Eroberer? Ein König. Das ist ein König, aber ob das mit Tunesien zusammenhängt, weiß ich nicht. Ach, Hannibal. Boah, hat er auch in Tunesien? Ich weiß, dass er mit seinen Elefanten über die Alpen wollte und das nicht funktioniert hat. Aus Tunesien aus. Ach, aus Tunesien, na gut. Hannibal? Ja. Hannibal. Ja, das war doch der über die Alpen gezogen ist mit seinen Elefanten und dann in Rom, also Italien, Norditalien, da aufgeräumt hat. Und er kam aus Karthago. Ja, genau. Genau, super. Et oui, avant d'être le héros d'un film d'horreur, Hannibal était ce grand général carthaginois qui a traversé les Alpes à dos d'éléphant. Tout ça pour sauver la cité de Carthage dans l'actuelle Tunisie. C'est vrai que Carthage est moins célèbre que Rome ou les pyramides d'Égypte, mais ça reste un nom connu. Elle a même inspiré à Bertolt Brecht une réflexion célèbre sur l'inutilité de la guerre. La Grande Carthage a mené 3 guerres. Elle était encore puissante après la première, encore habitable après la deuxième. Après la troisième, elle était effacée de la carte. Star Wars, der Film. Also der Film. Oh Gott, Star Wars habe ich nie geguckt. Star Wars. Was hat Star Wars mit Thailand zu tun? Tunesien. Tunesien, meine ich. Und hat mit Sicherheit nichts mit Tunesien zu tun. Star Wars. Glaube ich nicht. Oder wurde da gedreht? Ach, Filmset, okay. Tatooine. Das ist Ja, gut. Tatooine. Star Wars? Yeah. Yes, it was filmed. Part of it was filmed in Tunisia. Yes, that's historic. Yeah, yes. Star Wars? Nein. Nein, das ist der Filmset von Star Wars. C'est quand même curieux, cette année est sorti un nouvel épisode de Star Wars et les gens n'ont même pas en tête que les premiers épisodes de la saga ont été largement tournés en Tunisie. Tout le monde sait qu'une partie de l'histoire se passe sur la planète Tatooine. Mais qui sait que ce nom a été emprunté à la petite ville de Tataouine dans le sud tunisien? Paul Klee? Nee. Paul Klee. Nein. Paul Klee. Hat der jetzt, kann ich Ihnen auch nicht so direkt was sagen. Nee, Paul Klee ist mir bekannt, das ist ein Maler. Ja, was er mit Tunesien zu tun hat, weiß ich auch nicht. Leider, das ist eine Bildungslücke von mir. Natürlich kenne ich einen meiner Lieblingsmaler. Der hat gemalt in Tunesien, das wusste ich nicht. Der hat angefangen in Tunesien. Das wusste ich nicht. Unterrichte in der Kunstakademie. Warum? Ich liebe Klee. Wir haben gerade Klee. Paul Klee était un très grand peintre du XXe siècle. Et c'est en visitant la Tunisie en 1914 qu'il a découvert sa vraie vocation de peintre, la Tunisreise. Comme Paul Klee était d'origine allemande, on aurait cru que ce sujet est bien connu en Allemagne. Non. Même une spécialiste des beaux-arts n'en a pas entendu parler. Kennen Sie irgendwas über Tunesien?
In Tunesien hat der arabische Frühling seinen Ausgang gefunden, hat er gestartet. Ne? Also das arabische Frühling habe ich das am stärksten gemerkt. Arabischer Frühling. Ja. Arabischer Frühling. Ja. Arabischer Frühling, ja. Leider hat es nichts hingehauen, aber habe ich schon davon gehört, ja. Arabischer Frühling? Nee. Nee? Sagt dir nichts. Have you heard about the Arab Spring? Yeah, I heard about that already. Not too knowledgeable about it, but I've heard about it. Yes, that happens in Tunisia? It began in Tunisia, yeah. Okay, all right. And arabischer Frühling? Ja, auf jeden Fall. Hier dieses Frühling-Ding, das bringt eigentlich eher mit Ägypten in Verbindung, der islamische Frühling, aber der war natürlich auch in Tunesien. Die demokratische Entwicklung in Tunesien ist wunderbar, nicht? Und das ist das einzige Beispiel aus dem arabischen Frühling, der irgendwie sich gehalten hat, nicht? Ça fait plaisir que beaucoup de gens se rappellent que le printemps arabe a commencé en Tunisie. On dit souvent que c'est le seul pays où il a réussi. Mais en discutant avec les gens, j'ai remarqué que ça les inquiète aussi. Alors j'ai envie de leur rappeler que la révolution c'était en 2011. Ça fait 3 ans qu'on a des institutions élues démocratiquement. L'instabilité politique, c'est fini depuis longtemps. Sonne und Strände? Ja. Meer und Strand? Ja. Sonne und Strand? Ja. Strand und Sonne? Genau, richtig, ja. Strand und Sonne? Muss sein. Sonne und Strand? Ja, sehr schön. Strand und Sonne? Ja. Strand und Sonne? Das denke ich schon. Ja, Tunesien würde ich jetzt an Strand denken. Ja, Strand und Sonne natürlich. Strand und Sonne ist klar, ist ein arabisches Land. Au moins c'est clair. Les gens sont au courant que la Tunisie est un des meilleurs endroits au monde pour passer des vacances au soleil au bord de la mer. Voyons s'ils connaissent aussi autre chose. Sahara? Ja. Sahara? Ja. Sahara? Sahara, ja, natürlich. Tunesische Sahara ist bekannt, ja. Sahara gibt es auf jeden Fall nicht in Tunesien. Sahara? Ja. Desert, yes. Yeah, yes. Wüste, Sahara? Ja. Ja, auch dort war ich. Heureusement, les gens savent aussi qu'il y a le Sahara en Tunisie. 40 000 km² de dunes de sable, ce n'est pas rien. Sans compter tous les autres sublimes paysages du Sahara. Les oasis, les montagnes, les villages berbères. Emanzipation der Frau? Ja. Naja, in muslimischen Ländern Frauenrecht ist auch ein bisschen so, nicht so wie in den demokratischen Ländern, sondern deswegen würde ich sagen auch Emanzipation der Frauen, dass es in Tunesien viel besser sagen kann. Emanzipation der Frauen? Ja. Emanzipation der Frauen? Ja, könnte wahrscheinlich noch mehr werden. In Tunesien? Oh, weiß ich nichts dazu. Ich denke, das sind die historischen, herkömmlichen Sachen sind geblieben. Ich habe nie was gehört, dass die Frauen emanzipiert sind. Vielleicht sind sie es, ich hoffe es für sie, aber ich weiß es nicht wirklich. Emanzipation der Frau würde ich in Klammern machen. Emanzipation der Frau? Ich denke mal, spielt immer noch eine große Rolle. Als wir damals da waren, man hat sehr wenig Frauen gesehen, die Auto fahren. Ja. Emanzipation in Tunesien war eigentlich immer sagen wir, war es immer emanzipiert. So, Tunesien hat auch angefangen da. Die Frauen waren ohne Hijab, die konnten machen, was sie wollten. Also Freiheit gab es da schon. Il y a des gens qui aiment savoir si dans le pays où ils passent leurs vacances, les droits des gens sont respectés. Alors il est bon de rappeler qu'en Tunisie, les femmes ont le droit de vote depuis 1956, que les femmes peuvent se marier et travailler librement, qu'elles peuvent divorcer, accéder à l'avortement et à la contraception, et que notre nouvelle constitution garantit clairement l'égalité homme-femme. Miles Davis? Mit Fragezeichen. Miles Davis, das ist ein Jazzmusiker. Ich weiß nicht, wenn Sie mich nach dem fragen, kommt er aus Tunesien, das hätte ich jetzt nicht gewusst. Kommt nicht, nee. Miles Davis? Ja. Ein Link Kann. so Ja. Was hat der jetzt mit Tunesien direkt? Das kann ich weiß ich gar nicht. Jazz, weiß ich nicht, ob das jetzt tunesisch ist. Nee, ist nicht tunesisch, aber es gibt einen Jazzklassiker, das ist A Wonderful Night in Tunisia. Ja, den kenne ich, ja. Cool. Tunisia, ja. A famous classical song? Night in Tunisia. Yeah, great. Yes. Yes, night. Actually, I have that on my repertoire. So yes, I play that. Yes. Stars are aglow in the heavens, but only the wise understand that shining at night in Tunisia, they guide you through the desert sand. In
Night in Tunisia, quelle magnifique chanson. Elle fait partie des 50 plus grands classiques de jazz. Elle est composée par Dizzy Gillespie et repris par les plus grands, dont Miles Davis, Chet Parker, Ella Fitzgerald et bien d'autres. Un morceau mythique qui avait aussi valeur de symbole pour les Noirs américains. Regardez les liens sous la vidéo pour avoir une meilleure idée sur le sujet et tous les autres que nous venons d'aborder. Quand on y réfléchit, les gens qui visitent la Tunisie pourraient avoir autre chose en tête que le Sahara, la plage et le soleil. Toute cette richesse culturelle, c'est mouche normale. Il y a de quoi intéresser beaucoup de gens, que ce soit des amateurs d'histoire, d'art, de musique, de cinéma. Bien sûr, on ne jette pas la pierre aux gens qui n'ont pas entendu parler de tout ça. Mais c'est mouche normale que notre communication ne soit pas capable d'imprimer tout ça dans la tête des gens. Alors il est bon de rappeler que oui, Carthage est en Tunisie, Hannibal était l'un de ses plus grands hommes, que notre pays est bien avancé sur la voie du progrès social et qu'il a inspiré de nombreux artistes et cinéastes. En plus, il y a des touristes qui ne demandent que ça, qui aimeraient bien qu'on leur parle plus de notre histoire, de notre culture, de ce que nous sommes. Da sehe ich nur Sand und Hotels. Ja. Ich hätte auch gern ein bisschen Kultur. Es ist sehr viel zu sehen, auch nicht nur Bazaars und traditionelle Sachen, aber die ganze alten Moscheen, alte islamische Einrichtungen, Kultureinrichtungen und natürlich römische und byzantinische. Nicht? Das ist sehr, sehr viel zu sehen. Nicht? Ich bereue nur, wir haben fast alles gesehen in Tunesien. Es könnte ein bisschen größer sein. C'était tout pour aujourd'hui. En attendant qu'il fasse assez beau pour profiter de nos magnifiques plages, je vous invite à explorer l'histoire et la culture du pays et à en parler autour de vous. À bientôt. Auf Wiedersehen.